Something entering the heart. Something entering the heart. Can you feel it? Can you feel it in your heart? Can you feel it? Something entering the heart. In your heart. Something new in your heart. In your heart, take it. Are you ready? In your heart. Receive it. In your heart. Take it. Can you receive it? Your heart. Your heart. Jesus. Take it. Take it. There's There's a person. Yes. Take it. Take it. Open your heart. Open your heart. Open your heart. Open your heart. Yes. Uzungazibona ngumntwana wenhlupheko Don't obunzima. just a child of poverty. Receive okubekwa nguThixo enhlizweni yakho. Receive what is in your heart. Yes. Enhlizweni yakho. In your heart. Tell yona kunalo mangaliso afuna uwenza There's a kuwe. miracle that God Uthumela has done in ngelo your life. singokhawuleza. One- Awumameli nje ba amen. Ngathi umamela umphanga. You don't listen like Ngokona this. ngoku ya receive. You receive immediately. Bakhona bakhonza apha ngoku. There are brethren here right now. Engakuthathela bona sithi emveni babe receiveile. After they Even iskin sobuso babo sitshintshile. Even the skin of their face has changed. Oh andiphen up. You can see. Look. Jonga iskin sobuso bakhe. Look at the skin of their face. Look at skin. Yes. Was izinto sizithatha ngokwenyama. We take things for the flesh. Ngokwenyama. Ngokwenyama. We take things for the flesh. Look. Phakemisa le ntombi. Phakemisa. Look. If ungathatha ivideo ngokuya namhlanje. If you can take today's video Ngibonisa ubuso bakhe bonjani na. and show our Obabuso faces, buyangixelela into bana kukho le meko ayithathele kuye too much. There's a situation Kunale set meko upon itself too much. imphazamisayo. Kunale There's meko disturbing- asikhathaza ngayo there's too a much. situation grieve herself about too much. Yethi ndiyamvisitela ifishu angareceive. I visit and fish when she does not receive. Yes. Ayonyokama le mkhonzo omdala lo. Wekha kunye naye. It's an old worker. Bayinwele zakhe ziphuncukile umntana walapha namsebenzi la. It's a child here. Can you fix his data? You see? Look how this. Yabona iglory kaThixo. Can you see the glory of God? Kwenzekani? Sixelele. Kwenzekani? Talk ezikulomeka kuya. Test uvandoni. What are you feeling? Come. Kwenzekani? What's happening? Kwenzekani? Talk. Ah? What's coming out? Kwenzekani enyaweni zakho? What's happening in your feet? Kwenzekani enyaweni zakho? What is happening in your feet? Ah? Ah? Yathena enyaweni zakho. What's happening in your feet? No, why fish kuba ugalelele ba wena ungafumani umsebenzi. In fish, they're pouring water for you not getting the job. Yasona ukuthi bakwenzekani enyaweni That is why zakho. I'm asked what's happening in your feet. Bakugalelele bangakalinge lo mntana aphumelele For her abheke not la. to prosper. Akanyathele pha. She must step on Unyathele that into foot. la ungalanyawo. But look, the moment the receiver The moment she's into received, uThixo uyakubona xa udliswayo, God sees uThixo the uyakubona xa uathekwa ngephupha, When you be uThixo attacked with uyakubona. pain, Yefana God can khuluma see xa you. uathekwa ngamaphupha uThixo ujongene. God is And not looking. no ngizawulendela igame yami. You know the word for my Bakakwazanga uthandaza. If they don't know how to pray, Bakakwazanga uthandaza. If they could not Amandla pray, amasebenze kuye. and my No, power work there. ngizawulendela inkonzo landelayo ndimncede kula meko. I'll uThixo wait for the next uyakubona. service and help them there. Xa udlisa uThixo uyakubona. When I've been poisoned, God sees. Mawunyathela uThixo uyabona When we ujongene. stepped on something, God Akathi mandimyekele la nto It's imenzakalisi. not Ulinde that I'm not ndibathandaze.
uyakujonga kodwa nazo uyivula inhliziyo yakho You check for the uyivula presence. uyayisusa msinyane la If you open but it out, ikaqapha you awukakwazi uvula inhliziyo Don't know how to uzolinda open your imini efana nale Wait for a day like this one. asuse laa nto yenyanga ephelileyo And remove that thing of the last month. ucinga njani How do you think? ucinga xa udliswa kaboni You thought of being poisoned. xa unyatheliswa uyakubona He can't see. uyayibona into yenzeka kuwe He can see what's happening in your life. man of God uthena uthixo angandivimbeli andisuse pha no ingxaki ebethe uzoba kunye nawe The problem is instead naxa of unyathela ibekele uthende kunye nawe when you're stepping on moon to set so up, akakoyikiseli he does not fear for you. akakoyikiseli He kwela does bekele not fear for you. akathi mntana uzawufa uzokwenzeka uthi no inyathela kunye naye You say, I'm stepping on it with my child. but guess what ubuwiki bomntwana The kathini weakness of a child of God, bobo bangela uba laa nto ihlala ixesha elide it caused that thing to remain there for a long time. so as ubanjwa ngamandla uva ntwana As we've been touched with the power of God, what is sibalisele I've living at calling the Puma Yafapum. Like there's something coming out of nento ephumayo pha kuwe something's coming out of you? usi ma uzelwe ngokokutsha When you're born again, awukwazi You can't. kuxhomekeka depend kwimini lapho uthiwa khe kwenza i-deliverance in khona a day where you are doing deliverance. no wena funa ukwazi uvula inhliziyo Be able to open so your that heart. nantoni na abakunyatyise wena abakunyatse ikwazi Anything uphuma that so makes fast you step kuwe on, when Look, others yaphuma. fast, isukile kuye it's gone. uzawubawela ngoku We'll design our- uzazibona ubawela ukutya kwabantwana You'll set up design Nembe. food for babies. purity Purity. xa ingathi umoya engcwele ubhizi ngawo ngenyokamazi uqom uyabawa phaya When you- ngengaba wena when the awukwazi Holy Spirit uvulela fills uthixo with intliziyo newcomers, you're also kwileveli pleased with one okuye son. uthixweni asebenze Allow God to work. fundani Let bazalwane him pray the khona ushayele sisandla haleluya talk to us wena nawe kwenzeka ntoni kuwe emva le moment What's happening to you after this moment? kwenzeka ntoni kuwe What Khuluma. happened? nasi isandla fundani Learn. Amen, man of God. Mina ndive apha esifubeni sami kutshisa I kakhulu. felt a heat in my chest. yabona uvula inhliziyo Opening vula the umakho heart. receive Receiving. nento ibigalelekile kuwe iyasuka Even what ngwana was in you would move out. olandelayo uthini bless you The next person. Amen of God, bekukhona ukuzigcina kancinci. was But just now I myself. feel so free. By Holy Spirit, You see? in. ukuzixina Stressing yourself. kuthathela imeko kuwe Taking situations ufuna upon ubana yourself. ezinto zilunge ngokwenyama One thing for one zenzeke according to the ngokwenyama flesh. Happen according to the flesh. kanti xa uvula inhliziyo When you open your heart, awuzifumani uxinekile you won't find yourself awuzifumani uzikhathaza You won't find yourself awuzifumani stressed usiva You ubunzima won't feel hardship. udlulile kuveni you ubunzima have past feeling hardship. ubukhona be-man of God phambi The kwakho man of God being chance before yakho you, yoreceiver it is your chance to receive. i-man of God yakho Your man of God. i-man of God yakho xa iphambi kwakho When the man of God is uthixo before you, langaze into yobana receiver God anything loves us. afuna mayibe kuwe khawulezisa anything you want to be, you but receive. upasta wam ophantsi kwam A pastor uthixo angafuna ukuthi funda eze kufundisa into yakufundisa zona God wants to learn. so funda and but teach you i-man of things. God But a man of God, believe me believe me, i-man of God A xa man of iphambi God. kwakho uthixo uthi God says, nimamayele ntona why ninibonile mosuke the nimamayela nje izidala risivani khawulezani receive. utshaba lungxamile bantwana bam risivani msinyane Anything that watch receive quickly. so lapho ungakwazi ukohlula khona bana Where you can see the difference. yintoni enkulu nge-man of God What is the great thing about a man of i-man God? of God A man of God. ngumntu othi kuwe izaba ndimncede Come, let me help you. lebe ndiwenzele le nto yenzeka ebomeni bakho And let so me make yona it happen uthixo in my efunda ubana That is why vula God wants intliziyo xa laa mntu Open ekhona your phambi heart kwakho when he's before you. sumamela nje Don't just listen. ngoba uzokhula You will grow ebuthixweni in God nawe ube kwileveli yokumanyelwa and also be in a level of being listened to. so uthixo no i-man of God akho sukuyimamela The nje man of God but doesn't receive listen to you, but into receive eyithethayo what he's saying.
abakandiva. You have not heard me yet. So ingenile bazalwane. Has it gone in you, brethren? So if ingenile, If you have gone in you, hayi ke i-meeting yanamhlanje today's meeting ifikelele esiphelweni. has come to an end. So if you receive it, If you have so received, yintoni elandelayo? what is the next thing then? Khona uthethayo? Anyone wants to speak? Okay, Minji, man of God. So, ukubusana ntatsha. Ndiye ndathi yangathi andiphefumuli ngokwam la kwam umphefumulo wangathi umile but kukhona umuntu ondiphefumulelayo apha ecaleni like ndike andaphefumula for like ixeshanyana ibiyifeeling emnandi was a nice ingathi feeling. khona umuntu ondiphefumulelayo apha ecaleni Like and then someone's breathing xa on sewugqibile unthatsha man of God After yangathi touching. ndingumuntu lo ebediniwe and then Like someone wathatha was tired, ishawa and then was waba taking shower. relieved waphumla umuntu ebediniwe And mhlawumbi rested. ebenemini ende Like I had a long- andiyazi chazibusa njani and then wafika laa mntu wafika wahlamba Person then came waba present, right? relieved ke ngoku waba right man And of God rested. Niyayiva le nto bazalwane, ndicela ningayijongi njengohlobo ayicacisanga. Don't look at it the way Go she's so deep ebomini. Go deep in life. Ngena deep kula life yalapha. Go deep in that person's life. Ujonga so deep bana And yintoni look uThixo deep like- seyenzile right now ebomini bakhe. And what is it that God has done in life right Nkosi now? Ntombi.